Bu videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış Şimşek. Bugün sizlere boğaz ağrısı ve öksürüğe iyi gelen bir çay tarifi vereceğiz. Her zamanki gibi tarifimize başlıyoruz. Malzemelerimiz: bir tane cezve kullanacağız, yarım limon, bir tutam ıhlamur, bir tutam ada çayı, 2 bardak da su olacak arkadaşlar. Şimdi tarifimizin yapılışına geçiyoruz. İlk olarak 2 bardak suyu cezveye döküyoruz. İçerisine de bir tutam ıhlamur koyuyoruz arkadaşlar. Bunu 5-6 dakika boyunca kaynatıyoruz. Kaynama işlemi bittikten sonra üzerine de ufak bir tutam ada çayı döküyoruz. Sonrasında ocağın altını kapatıp 5 dakika kadar bu şekilde bekletiyoruz. Beklettikten sonra da üzerine yarım limon sıkıyoruz arkadaşlar. Bu dönemlerde limonu sıkça kullanın. Çünkü limonun kan sulandırma özelliği var. Hem de vücuda C vitamini veriyor. Tarifimize dönecek olursak isteyen 2 tane de kesme şeker atabilir. Çünkü ada çayı çayın tadını biraz acıtabilir. O yüzden şeker kullanabilirsiniz. Ada çayı koyduktan sonra da çayı kaynatmamaya çalışın arkadaşlar. Tarifimiz bu kadardı. Afiyet olsun. Ayrıca geçmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoda kalın.